kestan oma päeva. Koristan toad ja pole mulle enam uud. Pesen veel seinad samaten trepi ja laega. Pühin siit, kaisin sealt möödas vaid veeran tund, siis loen mä raamatut. Võibolla 4-5 on uued pildid valmimas mu kalevis. Kitarri mängin, tamblen koon ja sõja teen ja mõtlen, kas nõnda jääbki see. Lõuna möödas tavas on mäng ja koogid. Väikene pea, tantsud ja välkturniir. Valmistan vaase juurde, teen hulga küünlaid. Sirutan, joonistan, ronin ja unistan. Siis jälle raamatud, ma üle loen veel kord. Ja ma olin kõik jälle, kus siin veel ruumi on. Ja siis ma kammin, kammin, kammin juukseid veel. Ja nõnda päev möödub jällegi. Ma taas kord unistan, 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 kas kõik see jääbki nii. Kuid homsel ööl jälle ma näin neid tulesid, sest mul on sünnipäiv. Mis see küll on, mis helgib kui kuld? Kas üldse ema minna tornist lubab mul? For more videos, please don't forget to subscribe. Thank you for watching!